In response to the devastating impact of Hurricane Helene, Affinity Technologies Limited has officially launched Relief Talk Jamaica, www.reliefja.com, a digital relief mapping and management platform. The platform provides a seamless bridge to donors, relief agencies, and government partners, ensuring that aid reaches those most in need swiftly, transparently, and directly. Through Relief Link Jamaica, affected individuals can submit applications, upload proof of damage, and share their stories through photos, videos, and testimonials. Beat Desmond McKenzie. Man, a beat, a beat. Yuh soon see dem come now and beat di PNP dem. Alright, yuh soon see dem come now and beat di PNP dem. Now watch it. I do it. I do it. I do it. I do it. Jesus Christ, man. Yuh a see more come now. Weh yuh see dem a beat di PNP dem now. Mark Gold and all a dem a beat. Damian Crawford and all a dem a get beat. Just watch and see. Social media this. For the trading period ending November 13th, 2025, these are the most actively traded stocks. Carrera Limited with 5,106,000 Yes, Father God. Representing 33.92% of market sales volume. Trans-Jamaica Highway Limited with 2,068,697 units, representing 13.08% of market sales volume. Kintyre Holdings Jamaica Limited with 1,981,698 units, representing 12.53% of market sales volume. We now shift our focus to the forex market rate set by the Bank of Jamaica. Yes, it is a blessed, yuh know. Yeah, time a now. 8 a now. Wow, 8 p.m. Yeah, right time a now. Yeah, man. Blessed, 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 blessed. Good night, good night, good night, good night, good night to each and every one. Good night to you, my people. Good night, good night. How you doing? How you doing? How are you? How are you? It's another night again. We are on it. We are on it. Okay, my people. Yeah, man. Exact time we starting, yuh know. No joke about it. How you doing, my people? Welcome, welcome to the live. How are you doing? How is everything? How is everything tonight, my people? How is everything? Is everything okay? Blessed, God blessed unto you. Wish all the best for all of you, my people. Just like how yuh know you're wishing all the best for we in Jamaica. Yuh see mi? And for me. So just big up yourself. Yeah. Good night, good night, good night, my people. What are you doing? Come on, my people. Come on, man. Come on, my people. Come on. How you doing, my people? Good night to you again. How are you? Welcome to the program one more night. We are on it again, my people. How are you doing? How is everything? How was your day today? How was your day today, my people? Oh my gosh. I say, welcome again. Welcome to all of you, my people. It's a blessing to be here with you. Yuh done know. At all, every night, yuh know seh, bwoy, we deh, we join the community, we join with people dem. You are my brothers and my sisters, so it's a blessing to be here with you again. God bless you all for joining, and thank you for your support. So, good night to each and every one. Okay? Yeah. This is Juno. My name is Juno, my people. My channel name is Jamaica Land 1965. And you know, my people, this is all about the after effect of Hurricane Melissa affect the recovery for Jamaica. So this is all about the recovery issue right now. The hurricane pass and do it damage already. So now we're on the recovery phase now. So We haffi keep in touch with you, my people. Continue give you update on what's going on on the ground and what taking place. And, yuh know, better unu get a lowdown on wah a gwaan inna Jamaica, cause yuh done know, unu deh a di diaspora, but yuh done know, majority people a nuh Jamaican same way, yeah, cause nuff people deh out deh, dem nuh come back inna Jamaica fi a good while, but dem is Jamaican same way, yuh see mi a deal? So, dem heart and dem soul deh a Jamaica, so these are program that keep dem up to date, same way, mek dem know wah a gwaan inna dem country, so. Bless up and welcome. Yuh see mi, people, yeah, man. So, as we a go start the show, as we a go start the show, the program, we a go seh, bwoy, let we just say a word of prayer, my people. We give thanks to all a who pon the live and also my beautiful island, Jamaica. Yeah, man. So we ask the Father God for him guidance and protection. Bless my people, oh my God, all my subscribers, my viewers. Bless all my people that be my support, my God. Bless my Jamaican people in the name of the Almighty God. I am asking you, oh my God, bless Jamaica in thy name as I pray. In thy mighty name, God bless Jamaica. Love you all. Bless up. Yeah, mi people, so it's just a quick one, yuh know. Yeah, man, that is it with people. So we deh yah. How is everything now, my people? We can correspond, we can get in, no? How is everything? Let us know what's going on. How is everything? Ultimate Warrior, one love to you, my don. Yuh copy? Big up yourself. How you doing? Respect. Thank you for joining the live. Zeen, it's a pleasure to have you, Ultimate Warrior. God bless you and thank you for your support. Nuff respect to you, my don. Yuh seen? That is it. Yuh seen? Yeah, mi people, so we done know. Right now, a cry we a cry. Yeah, Jamaica, we nuh stop cry. We haffi a cry, we a cry, we a cry, we a cry, we people. Because we get it, we get it, we get it. No joke about it. Yeah, man. Yeah, man, we get it, man. Serious thing about it, man. We get the touch, so we a cry. And in the meantime, we a cry. We holding up we head high. 'Cause yuh done know, we haffi survive, yuh seen? So, big up to each and every one. Yuh seen? Yeah, man. Jamaica is the best country in the Caribbean. Thank you for that, my don. That is it. Big up yourself. Yuh done know. Nuff love and respect for that. Yuh seen? Jamaica is just a paradise. All now, although the storm come and mash up part of Jamaica, Jamaica a paradise same way. Copy mi, some people, yeah, man. Paradise same way. So, as we're going along tonight, we just want acknowledge all the people on the live. All the people on the live. I wouldn't mind if you could just, you know, I'm watching, waiting for the comments for you to give you all your special welcome. Yeah, but, you know, yeah, it is so real, but you do get a few criminal. Yeah, yeah, yeah. That's all over. You know, we expect dem thing deh. But, you know, authority fi try do something, fi really put something in place where dem can conquer dem thing deh. You understand mi, don? Yeah, man. For real, man. But, you know, dem things deh is very real. Yeah. So, as mi a seh, my people, mi as yuh come in, yuh can just give yuh update and where yuh watching the video from. You know, we can get yourself associate with you same way. Know seh, bwoy, we send our special love to you and your country that you're watching from. Yeah? Yeah, man. Yeah, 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 man, yeah. Yes, mi don. Mi have a taxi, you know. Yeah, man, mi have a taxi. And mi do mi YouTube, you know. Yeah. But mi engine mash up about since hurricane. Mi go a country, mi engine mash up. But mi, yeah, mi do mi thing, man. Have a taxi, man. Self-employed, you know. Yeah. Why yuh ask? Why yuh ask? Yes, bless up to you, my people. God bless you all. And thank you for your support and joining the live tonight. As we a move along, no? Yeah, man, that's it. Bless up. Thank you for that. Thank you for that. As we a move along, we want to touch the first topic we a start off tonight. We see the People National Party member of Parliament down in Montego Bay, a leader name something like that. She name Bess, yeah? That she was bawling for support for her constituency, fi our people dem inna fi her constituency, but, yuh know, finally she get support and she seh she like it and she give thanks and praise, which is good, because yuh done know, yuh done know, inna time like now, wi nuh need, yuh may know seh, bwoy, di community deh a seh one different party from di government party, and dem inna problem and inna trouble, and di government now look towards dem. No, wi nuh want dat. Wi want support and everybody fi just know seh, bwoy, yeah. Time now, wi need all hands on board, everybody fi join together. See mi a deal wid? And mi people, remember, wi have, a November wi inna, zeen, and wi must always remember seh November is a month to give, care, rebuild, engage, and give a helping hand to one another. So wi must just try remember dat likkle November slang. Yeah. November is a month to give, care, rebuild, engage, and give a helping hand. Okay? Yeah, my people. So dat is just di ting, yuh see. And wi like everybody, mi don, cause yuh a gwaan. Everybody is human being, yuh understand mi? Wi cyaan mek people. Yuh understand mi? So wi haffi like everybody. Yuh ask if wi like di works weh dem do. Wi may nuh like di works weh dem do, but wi haffi like di individual, di person. Because wi haffi like everybody. Yuh understand mi, don? Cause wi all human being, yuh see? No matter what di consequence, wi haffi like everybody, yuh see? Wi cyaan give up on others people life and seh wi like some people and nuh like some people, no. Yuh see? Wi may like yuh, but wi nuh deal wid yuh. Because yuh raise and so forth, and wi nuh deal wid yuh. But wi like everybody, wi nuh hate nobody. Yuh see, a God mek human, yuh see? Yeah, man. So, dat is di whole ting, yuh know? Wi nuh hate nobody, bredda. Nobody at all. Yuh see? Wi respect and love each and every soul. Cause wi all God making, God giving child, God mek wi. Di whole a wi haffi give di same praise to di Almighty God. So wi haffi just love dat, yuh see? Yeah, man. So, as mi a seh, she get di PNP lady, she get her support fi her constituency. So she give thanks and praise. And, yuh know, wi thanks fi dat and wi love dat. Fi know seh di two party dem, main party dem, a join together and try fi bring out a effort fi help di people of Jamaica dat need di help at dis time. Wi nuh need no politics tonight, wi just need love and unity. And know seh, bwoy, November is a time fi care, a time fi give, a time fi rebuild, a time fi engage, and a time fi give a helping hand. And now Jamaica is di time dat need it. Yuh see? Jamaica, now is di time wi need it. So wi need our leaders fi just know seh, bwoy, yeah, show di love amongst one another. And once unu show dem amongst one another, wi di people know seh unu will love us. But if unu nuh have no love fi one another, mi seh unu nuh have no love fi wi neither. Understand mi? Yeah, man. Well, di Grand Market, before I say anything, Sharon Leonard, welcome to you, welcome to you. It's a pleasure to have you on my live. Thank you very much for joining. Yeah, your comments, you ask me a question, how will the Grand Market go this December? Well, yuh done know, Christmas will be there still, but remember seh dem parish dem mash up, so dem nah have no Christmas. Understand mi? Fi dem people dem inna dem parish fi have Christmas, dem haffi go inna di lively community dem, di lively district dem weh more vibrant fi dem can enjoy demself. But, yuh know, dem parish dem mash up like Black River and Westmoreland, don't know, dem place deh nah go have no Christmas. Yuh see? But at least di people dem can enjoy demself, because Christmas woulda deh inna Kingston, Christmas woulda deh other parish. So dem can come a Grand Market a Kingston. Understand mi? Yeah, man. And wi all welcome dem, cause a wi bredda and sista dem, wi want dem fi enjoy demself. But otherwise from dat, di Christmas nah go nice. Yeah, because it cyaan nice. Wi a try, but it nah go nice because back a wi head, it deh inna wi brains. Jamaica mash up. Yuh see? So, it's just a rebuild phase wi haffi a think bout. Wi cyaan think seh wi want, yuh know, wi haffi enjoy wiself at di same time. Wi cyaan burden down wiself and carry down wiself, but at least di Christmas, Yuh done know, di children dem, di children dem enjoy demself, but wi di elder, wi haffi a think bout wi bill. Yuh copy? Yeah man, that is the focus. Yuh see? So as mi seh, mi glad fi di team weh dem a join together and a try fi do a thing fi build back di people dem weh really in need. Yuh see? So wi give thanks to that, di first topic, yuh see? And di next topic weh wi a go pon, mi people, which is a very interesting one. See? Johnson Petroleum. Johnson Petroleum is a petroleum gas station round pon, when yuh go down Linders Road side deh so, top side RGR. Yeah. Sorry. Yuh have a petroleum station right round that side. Name Johnson. Dem seh a di cheapest gas station basically right now. Yuh see? Hello, hello, Laddie Brown. Respect, welcome, welcome to the live. Bless up, blessed, bless up, bless up to you. Yeah. So, Johnson Petroleum come up with an idea when fi put some mobile gas station down inna di western part a di island, weh inna problem now fi have di gas station dem. Some a dem mash up and, yuh know what I mean? So, dem a put some mobile gas station down inna di western part a di island. And mi hear that, when mi hear di news, mi seh, "Wow, that's good, man. That's really good. That's really good." I really appreciate that move, that initiative, yuh see. So, good move that, Mister Johnson. Yeah, good move, good move. Yeah, and I hope it will really benefit di people dem that di whole heap a crowd and long waiting inna line fi get gas now. It's very terrible, so this will help di people dem, yeah, a lot. And it will go a far way too, 'cause people can get fi move more faster. Load up dem gas and can get fi move more faster. Understand mi? But wi just hope di price a di gas stay pon a level, yeah, and stay pon a break. Yuh see mi a deal wid? Yeah. And good, good, good move, good move. When I seh bout that, mi people, very good move. Wi love that move. Yuh see? Yeah. And there is a next move weh mi see gwaan, mi people, weh mi love. And mi a go talk bout it. Di Caribbean country like Guyana, Beef Barbados, and about four Caribbean country join together weh dem can have free passing of one another towards cross each border without haffi have no passport. Free go through Barbados to Trinidad, Trinidad to Guyana, Guyana to di next country. I don't remember di next country name, but a four, I believe. Yuh see? Which is a good move. Yeah, very, very good move. Yuh see? And I wish if Jamaica coulda join that too inna time like now. Yeah, but some people can get fi free up dem mind and go cross and, yuh know, go Barbados free. Dem nah have no problem and so forth. Yuh nah cost no money. Probably just a plane fare. See mi? But otherwise than that, it is a good move fi see di Caribbean country dem a open up dem border to one another. So more Caribbean country need fi join in, as well as Jamaica need fi join wid that initiative weh start. Yuh see, and as Jamaica, as I believe, a di head fi di Caribbean, di CARICOM. Jamaica is di head fi di CARICOM. I feel more than less that Jamaica should be inna this thing. Yuh see? But otherwise, dem nuh inna it. It start. So wi a look forward fi see Jamaica join that dem can give dem di people dem that freedom of movements, that freedom of movements across the border to each one another neighbor country. You understand mi? Which is a good initiative, trust mi. Yeah, man, I love that move. Fi real, mi people, I love that move. Yuh copy mi, I seh? Yeah. Very good, good thing, because, and the next thing again mi hear, I believe a Guyana, a Guyana or Barbados, one a dem, I believe a Guyana seh dem a go support Barbados with food provision. Ground, like food ground provision. Yeah, dem a go support Barbados with it, food as of next year. dem a start give dem food. Dat mean seh di food can sell more cheaper inna dem country deh, because it's a initiative dem a join together fi support di Caribbean country dem, a come together fi be more supportive towards each other. Yuh see? Which is a good move. Mi love dat move. Yuh see? Yeah, man. Ultimate Warrior seh, "Has there ever been a great white shark attack in Jamaica water?" Shark deh inna Jamaica water, but mi nuh memba if a great white shark or wah, as weh yuh terms it, great white shark, but fisherman entangle wid shark outa sea inna Jamaica water, so, yeah. Yeah, man, shark deh inna Jamaica water, yeah, man. That is it, yuh see? Yeah, man. So, as mi a seh, mi people, that was a good, good, good thing weh gwaan deh so fi di petroleum gas station dem a move around and do di thing, yuh see? Cause yuh done know, 190, over 191 structure damage inna di hurricane down di country, yuh know. Yeah? Over 191,000 structure damage down di country. 191,000 structure damage down di country inna di passing of Melissa, mi people. So, a big setback and nuff work. Yeah. Nuff, nuff work building dat, yuh know. 191,000. Trust mi. Yuh see much people house damage and business place, house damage and business place, hospital, school, everything involved inna it. Yuh understand mi? But dem nuh tell yuh how much house directly damage inna di 191,000 deh weh get significant damage. Yuh understand mi? Mi wish if dem coulda come out wid dat, weh di people dem coulda know how it go. See? Sharon Leonard, welcome, welcome. Yeah, thank you again for your comments. Real talk, it would be wonderful to be able to fly from Jamaica to Grenada, Trinidad, or the Caribbean island. Absolutely right. Yeah, it's for real, man. Cause we name Caribbean, yuh know. Why we haffi a get papers or ticket or stamp fi go we Caribbean island? We need fi just can go. Yuh see? Like how mi seh, inna Europe. Inna Europe, once yuh inna Europe, yuh can go from Italy, France, no? Right through inna Europe. Once yuh inna Europe, yuh can go all a di country dem inna Europe. See? So di Caribbean country shoulda set in a way weh once yuh inna di Caribbean, yuh can visit all di Caribbean. Ah, no. Once yuh is a Jamaican, a Grenadian, a Guyanese, or what have you, eh? Yuh have this access to go to di rest a Caribbean country dem in di Caribbean. So, dat good move, man. Trust mi, mi really praise it and mi love it. Yuh see? Yeah, man. Okay. Hurricane Melissa, Ultimate Warrior. Where yuh from? Where yuh from, Ultimate Warrior? Where yuh watching di video from? Are you a Jamaican or a diaspora or no? Okay. Okay. Welcome, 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 welcome again. Okay. And nuff love from Jamaica Land 1965 and also Jamaica, our beloved island. Special love to you in England and all of England. Okay? Nuff respect. Love unu. Yuh see? Yeah, man. Your question was, what was Hurricane Melissa like and where you live? All right. I live in Kingston, Jamaica. Okay? Kingston, Jamaica. All right? We never go through no impact inna Kingston inna di storm. Okay? But my fellas, my fellow brother and sister in the western part of the island have get severe damage, okay? Hurricane Melissa basically was a devastating hurricane. Yeah. But yuh know, It's all about God work. Yeah. And God have him reason. And there is nothing we can do more than we can seh, bwoy, it damage di island and turn Jamaica into a disaster at di time fi now. Not di whole of Jamaica, but di western part of Jamaica into a disaster. Yuh see? And what else can we do more than we just seh, "Thank you, Father God"? It never be worse. It could be worse. Yuh understand mi? Because we know Father God is di man of di universe. He is di man that have di power. He is di man that call di shot. Yuh understand mi? So, whenever time Father God work, he have a reason why he work. Understand mi? So we cyaan do nothing bout it more than just know seh it is di work of di Almighty God. Just like that, mi don. Bless up. From England again, bless up yuhself. Nuff respect and love to yuh. That is it. Yuh see? Keeping di comments coming. I am here. Just keep it clean. Okay, my people. And remember, my people, as I am talking to you now, my people, I'm going nearly half an hour now we start di live. And I thank you all for your support so far. All of you that joined di live and on di live, your time is very precious. So I thank you so much for your time that you have been now spending with me right now. Yeah. And in di meantime, I'm asking you, please, if you could just give me di support by like up di video. If it's di first time you're joining di channel, please, God bless you for joining, but please give me a subscribe. I'm asking you, please, okay? Thank you very much. You, all of you, thank you very much. Yeah, we move along again. Ultimate Warrior, always thanks, man. You're welcome, mi don. Yuh see? Big, big special thanks and welcome to you, mi don. No worry yuhself. I love yuh seh. Yuh see mi, don? Yeah, man. Nuff love. Florida. Florida. Florida, and I mean, dem call dem Brown County. Brown County. Anybody can just correct mi if I am right. Inna Florida, yuh have a Brown County, no? Yeah, di Brown County inna Florida have donated aid to Jamaica, and we say thank you very much, thank you very much. It is a very, very good move, and we really appreciate it because it can save a lot of life, a lot of life. Okay? So thank you for your support, Brown County. Thank you for your heart willing, your white heart willing feeling for my beautiful island, Jamaica. And thank you very much for your care. As I say, November is a month for care, give, engage, rebuild, and lend a helping hand. My people, remember my people. So, Brown County, Brown County, big up yuhself and thank you fi di help fi Jamaica. Nuff love and respect to unu. Jamaica love unu to di world. Jamaica love to di world. Yuh copy? Yeah, man. This a Jamaica love to di world. Jamaica love. When mi seh, my people, type it in, my people, let mi see it. Mi waan see it come up pon di screen. Nuff, nuff, nuff. Jamaica love. Jamaica love. Jamaica love. Type it in, my people. Jamaica love. Come in, my people. Work wid mi. 'Cause we do it wid people, 'cause we are one, yuh know. Yuh see? And if yuh nuh support mi, yuh nuh check fi mi, yuh nuh like mi vibes, yuh nuh just gi mi di support. Understand mi? Yeah. Yuh nuh like mi vibes, my people, like up di video. See? Yeah, man. And just type in Jamaica love. Mi waan see it pon di screen, my people. Jamaica love. We have 36 of mi nice, nice people dem pon di live yah now. Gi mi some Jamaica love. Jamaica love. Jamaica love. Jamaica love. Weh we seh, people? Jamaica love. Jamaica love, mi people. Jamaica love. Jamaica love, Jamaica love. Oh, my people, Jamaica love we seh, man. Yuh see? So, Florida, as we seh, big respect and thank unu very much for di support. Yeah. Yeah, man. Barbados Defense Force. Barbados Defense Force. Thank you, thank you very much for unu well thinking mind and heart towards Jamaica at this time, and decide seh, bwoy, now come help inna di hospital fees and dem ting deh. Yeah? Yeah, man, that is it. Thank you very much, BDF. Yuh see? Fi unu support. Love unu. Yuh copy? That is it. Do you think Jamaica is let down by the criminal? Do you think Jamaica is let down by the criminal? Everything, criminal and everything. No, just criminal alone, Dan. Criminal and everything. Yeah. Father God nuh like weh a gwaan. So him do weh him haffi do. Yuh see? And wi nah go inna it. Wi nah go inna Father God works. Yuh see mi? But Father God nuh like weh a gwaan, and him do weh him haffi do. And nuh criminal alone. Whole heap a ting a gwaan. Yuh nuh see man a use machine gun and a shoot down likkle pickney. Eh? Machine gun and a shoot down likkle baby. Imagine that. Eh? Yuh nuh see every day people a dead. Every day people just a die so, young, young bwoy just a die so by state. Yuh see? So, yuh know, a lot a tings a gwaan, a lot a tings a gwaan a di island. Tings a gwaan a Jamaica may look pleasing inna our eyesight, but inna di Almighty God sight, him nuh like weh a gwaan. See? Father God cry when him see him beloved country Jamaica, weh it really a come to, weh it really a go to. Yuh see? So, a him run di tings. A him run tings. And if him see tings weh him nuh like, and him waan mek a changes, so God let it be. Yuh see? That is it, mi ting. Yeah, man. Respect. Ultimate Warrior, Jamaica love. Thank you, mi don. That is it. Yuh see it? Yeah, man. Sharon Leonard. Sharon Leonard, your comments is Black River, the new tourist spot when build back up. What do you think? All right, I hear everybody a talk about this, what dem call it? Something another, something another, something another. Mi nuh remember di name weh dem call it, but we, everybody a talk about this ting yah. See? But hear mi seh about this ting yah now, my people. What dem call it? Something another city. Something another city. Yeah, we hear our leader seh dem waan mek a smart city, yeah. Smart city. But mi nuh know if a di smart city dem mek. If a Black River dem waan mek it, well, so let it be. A fi dem. A dem a run di country. We cyaan do nothing about it. A dem a run di country. Yuh see? All we haffi do is put in weh we a put in and tek out weh fi tek out. Simple, just like that. That's the only choice we can do. When dem a do nothing weh we nuh like, we tek dem out. When dem do something weh good, we give dem praise. That is it. Yuh copy? Yeah, man. Is weed illegal in Jamaica? Depends pon di amount a weed weh yuh really have. Yuh understand mi, don? Because one time gone, yuh coulda burn a spliff and get charged fi it, but dem ting deh cut out yah now, yuh see? So, if yuh a travel and yuh have even, seh, like, quarter pound, yuh have too much pon yuh. But if yuh have, like, 2 ounce or 3 ounce, yuh get a chance. See? Yeah, 'cause smoking legal, yuh see it? Yeah, man. So, that is it, mi don. Remember, in the meanwhile, my people, hit the like button. Hit the like button, please. And subscribe to the channel. My people, mi waan unu support mi. When unu have mi as unu friend, my people, unu have mi as a big man weh unu really waan support pon di channel, pon di YouTube channel. We inna community to wiself, eh? My people, if yuh need that, my people, just show it. Show it by subscribing, like up di video, give mi di comments and mek mi know what unu think inna unu mind towards mi, my people. How supportive unu want to be towards my channel by subscribing and helping it grow. Unu want to see mi be successful in this as a elder. Yeah, man, just show mi di love. Yuh copy? Yeah, man, show mi di love, my people. Mi a show unu di love. Waan unu show mi di love by subscribing, like di video. That is it. Nuff love every time. Yuh see? Yeah, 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 man. Ultimate Warrior, yeah, yeah, yeah. That is it. Yeah, man, for real. No hiding about it. That is it. Yuh see? Yeah. touch a next point again. Remember, my people, November is a month of care, give, rebuild, engage, and give a helping hand to whoever need help. Okay? Yeah, man. So, love every time. Remember, love. Yeah. And as we reach again with people, we a go down and we a talk about, we a come down a some interesting saga still, but yuh done know. All right. We talk about the Caribbean country link up with the Grenada and Guyana and Barbados and dem country that come together fi do the free crossing cross. We talk about that earlier and seh, yeah, that is a good move. And we love that. Yuh see? Yeah. So, we move along again. Buju saga. Buju saga now, we people. Before mi go up on the full cut, we just talk about some history of things, see? And first of all, yuh see anybody pon the live at this present moment, live inna England, live inna America, anywhere, any diaspora, Jamaican diaspora, any part of the world weh yuh live inna, weh deh pon the live at this present moment, mi want yuh type in and mek mi know if all these years when unu a send things come a Jamaica to unu family or friends, if unu ever encounter problem at the airport with unu goods by stealing, people steal out unu goods out of unu barrel, suitcase, cut and tek out things, open and tek out things and things. Some people come with, a seh dem come with all the shoes dem. When dem come with the shoes dem, dem thief the shoes dem, or dem thief the two different foot. Or when the people dem reach a dem yard, the shoes dem dem haffi gi a two different foot. And the next pair dem gone, dem cyaan find dem. Yeah, it's like the people dem a idiot. It's like dem haffi a wonder, no man, but we nuh pack this. So all this, yuh know, one right foot and one left foot, the cologne dem missing, your wig, people dem carry, yuh know, every likkle thing a missing out of the things dem. So, I don't know, my people, a years now. And one of the main thing I want talk about is this, yuh see this wharf thing weh, saga thing with the robbery of goods a wharf. A nuh under Jamaica Labour Party government it start from. This thing yah a gwaan from all when a PNP government, when, all when PJ inna power, yeah, fi the 18 years, dem thing yah a gwaan inna Jamaica, yeah. People hustle at the wharf dem by robbing the people dem when dem things dem come in from foreign to dem beloved family. A long time it a gwaan, a nuh just now. See, man. All right, Sharon. Sharon, thank you very much. Thank you for your support. Nuff love to you. And may God bless you every time. Yuh see? Yeah, man. Nuff love. So, I don't know what a gwaan, my people. A long time. Mi hear a gentleman a talk about seh last year after Beryl, him send down him barrel dem fi support him family. And him barrel dem get tamper. And him go pon live broadcast pon the internet and talk about it. And the man seh, him talk about it, but nobody never pay attention, never hear the voice a weh him a seh. Him seh him a tag the minister. Inna the message, him tag the minister. And yet still him never get no response from the minister about it. Or him lose him things dem at the wharf. See? Or coming through the airport. Him never get no response. And him seh him gwaan bad pon social media and nobody at all never seh nothing at all because what? Him is nobody. Him is a human being, yuh know. Him is a, don't get me wrong, my people. When I use the word nobody, don't get me wrong, okay? A human being. But when I seh he's nobody, I mean him nuh have 2 million or 3 million follower. Him nuh tour the whole world. Everybody know him all over the world. Buju is a man weh everybody know him all over the world. Buju is a man weh have follow from all over the world. So when Buju tek fi him platform and go and voice about the incident weh happen, the minister did haffi answer very, very fast and quick, because it is a stain, that is a stain pon Jamaica itself, with the stain weh it done a come after Melissa, weh the people dem a carry dem aid to the people dem weh need aid, and people a rob it pon the way. So him cyaan tek dem double stain deh. So him haffi come out and talk. But yes, it alright for you to defend Jamaica. We appreciate that. You haffi defend the island. We love that. You haffi defend Jamaica. See? But hear mi a seh now. The man weh seh fi him things last year, he never come and talk about it at that time deh. So what is the difference now? Why through big influence, the whole world hear about it now? You don't want to be tagged. Don't want Jamaica to be stained with this. Come on, man. People have been lost in dem thing at the airport. So, my people, as mi seh, anybody on the live, 88 people on the live, anybody on the live have ever sent anything to Jamaica and get tamper at the airport? Yeah, I read Sharon Leonard. Okay, you sending a message, okay. Last year, one of my barrel was tampered with, but no one to complain to. Haffi hold that. That's exactly how it go, my friend. No, no, not a better word. You haffi hold that. You haffi hold that, my friend. Not a better word. All these years, as mi seh, these things a gwaan inna Jamaica from way back when, and a just this a government yah. A nuh this a government yah. A nuh no Bruce Golding government. A nuh no PJ Patterson government alone. A nuh no Portia Simpson government alone. A nuh no Andrew Holness government alone. It a gwaan inna Jamaica long time. Long time. See? Yeah. Yeah, basically, Sharon, yeah. It a gwaan a Jamaica long time. But people crying and people talking, and but there is no one to come to dem cry and talk about dem touch and dem losses that dem spend all dem save. You know, people inna foreign waan send a barrel come a Jamaica to dem family. Dem haffi a work so hard. Dem buy the barrel dem and half from 6 months ago and put the barrel dem inna the house, and a so dem get dem likkle money, a so dem buy likkle thing and throw inna it. 6 months before dem can full those barrel till it come to perfection. Dem seh, yes, it a go a Jamaica now, eh? And a just people just go inna dem pocket and stack up money one time and just a buy. People deh a foreign a suffer. People deh a foreign nuh have it easy. But people dem is, Jamaican dem is very resilient. And dem mek up dem mind fi know seh, bwoy, yes, dem go fi have something, cause dem deh a Jamaica, dem never have nothing. So dem a hold dem head up high. It nuh easy when a person a send barrel come a Jamaica. See? So not because a person don't have a voice. Not because a person don't have a voice that when him cry, no one hear. When yuh feeling pain and bawling, no one feel it for yuh. Because yuh don't have no voice. But the people with the voice, as they say, "I," the whole world seh, "I." Remember that. And that is what weh gwaan inna the Buju saga. When Buju tek up him things and go up on the live and seh, already BC clot a gwaan. Aya, when yuh feel seh, a work, mi work hard a foreign fi get my when mi get, yuh check seh, a rub mi da siddung pon mi buttocks and draw that pon ground. the world hear and everybody react to what he say. Some people a seh him a liar, while some people a seh a nuh lie, because wah? Dem feel it too. And who feels it knows it. And di people dem glad Buju come out wid it, come highlight it, because fi dem voice never was heard. So, I would advise the leader, the minister, just as though yuh a listen and yuh hear the saga Buju talking about losses. I know yuh suppose to see the comments dem wid people weh a seh, a years now it a gwaan and dem a lose too. So pay attention to these things, Mr. Minister. The people dem different from we. The person that is the presenter. The people dem in the comments a comments, Mr. Leader, and a seh, a long time it a happen, 'cause it happen to dem too. Remember, yuh know, a nuh hearsay dem a go offa. The people dem seh it happen to dem too. Weh dat mean? Weh dat mean, mi people? It happen to dem too. So basically, Mr. Minister, mi advise yuh just listen to the people dem cry. Remember, a nuh influential people alone can really talk and we hear. Look, handcart man a push him handcart. When him utter out the word, we must hear, we must hear also. The man weh a sell the cane pon the sidewalk, the man weh a boil the soup and a sell. Whenever time they utter, we must always feel dem pain too, because they are human being. And everybody come together fi build a nation. Don't just you and your friend dem alone. Yuh use a word wrong too when yuh seh, the man coulda get to yuh, call yuh, call yuh. Eh? The man shoulda get yuh. What kinda private thing yuh a talk bout? Inna public affair, yuh seh private thing? Sweep under the mop? Come on, man. We nuh deh pon dat. See? We need things solve. We need problem to solve. So problem like this to solve. Let the people dem feel happy. Whole heap a people a praise yuh, Mr. Minister. A lot of people praise yuh, yuh know. Seh yuh a do a good job, yuh know. This is something I want yuh take up. Do something bout this too. A whole heap a people go pon dem, the live dem, listen to dem, read the comments dem of the people dem weh a comments. And yuh see seh, a nuh Buju alone a talk, Mr. Minister. The people dem in the comments a seh dem send in barrel too 5 year ago, 6 year ago, 2 year ago, 3 year ago, 1 year ago, 10 year ago, 12 year ago, 15 year ago, and dat a gwaan too. 20 year ago, it a gwaan same way. So a nuh something new. See? So, just do something bout it, which is the right thing. Get to my comments again with my beautiful people dem on the live, my beautiful people dem on the live that is sending in the comments. Okay. Hello, good night, good night, good night to you. Elancy, good night, good night, good night. How you doing? Hope everything is okay. Welcome again, welcome again. A blessed to have you one more night, okay? Bless up, my don. My lady, bless up, bless up. 80 pound to buy the barrel empty, 300 pound plus to fill it, and 80 pound to ship it. Dollar to clear it at wharf. Dollar to collect it from wharf. It nuh pretty. Mi know, mi lady. Mummy, let mi tell yuh something mi know. Mi never travel yet, yuh know. And mi nuh like fi really travel. First of all, yeah. Mi never travel yet, and mi nuh really like fi travel. But yeah, mi tell yuh mi know. People go a foreign fi mek dem life better. Nuh feel seh a nuh bed a roses. Yuh see, when a person haffi get up, or when snow a fall, yuh deh a England, my youth yah, Walker deh a England now. Mi want yuh comments pon this. Ultimate, ultimate, ultimate. Seen? Whoa, TG. Yeah man, that person know mi long time. Big up yuhself. Nuff respect to yuh, yuh know, RJ. Yeah man, nuff RJ. Big up yuhself. Yuh copy? Yeah. Uptown, that person sound like a uptown person. But anyway, we soon get to yuh, RJ. Ultimate. Ultimate. Mi know mi people dem weh deh inna foreign. Mi know di sufferation di people dem haffi go through. Mi know di struggle. Mi never go yet. But mi have understand and mi listen and mi put things together. Seen? People deh a foreign inna snow. When snow a fall, if Jamaica, if dem deh a Jamaica and rain a fall, and dem haffi go a work. Dem seh, "Sure, rain a fall, dem nah bother go a no work." Dem nah go a no work. Remember that. Rain a fall. But when dem deh a England and snow a fall, or dem deh a Scotland or Belgium or anywhere dem waan deh, or America or Canada, and snow a fall, dem haffi draw fi dem, weh dem call it, sitten tie round dem neck, and put on some gansey and shirt, put on couple underpants and tights and all dem ting deh too, sweat bottom and pants and put on jacket, pull over, and, yuh know, fi go a work, fi mek di dollars, cause dem can mek di money, dem can pack di barrel dem likkle by likkle, fi send come a Jamaica. And yes, still, dem a get rob. And di bigger heads dem nuh recognize di things weh Jamaica and di foreign a go through fi really support and help di economic from sink. Because sending a barrel come to Jamaica wid di things dem, yuh a help di economic at di same time. See? So these are things weh di government fi look into. Di people dem that do not have no voice, as weh dem seh. As weh dem seh, cause everybody have voice. But they only listen to the voice of the bigger influence. Small people, weh nuh have no influence, our voice nuh go nowhere. Understand mi? We haffi a push, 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 push fi people do hear we. Yuh see it? So, Buju touch di corn of di government. While a years now people a bawl, years, probably it go right back 20 years or more, people a bawl a lose dem things at di wharf and di airport coming in. So that is it, mi people. Trust mi. Yeah, man. LMR, big up and welcome. Welcome to di live. Thank you for driving. My respect to you, my don. Where you watching from? How you never travel yet and you know inna so much? How you never travel yet and you inna so much mix up? Wow, LMR. So yuh seh, whatsoever mi talk a mix up? A mi tell yuh this. Yuh see, information, information, that thing weh deh all over on di network. And whatsoever information yuh want fi increase yuh knowledge, yuh can just type in and get it and learn whatsoever yuh want fi learn. So, if yuh want know about Jamaica from 1910, yuh can type in and it tell yuh. From 1876, yuh type in and it tell yuh. Understand mi, don? So, America, yuh type in, it can tell yuh seh Black River have electricity before America. Black River have current, yeah, Black River before New York City. Dem can tell yuh seh car a drive inna Black River, di history of Black River. Car a drive inna Black River before certain state in America. So, no, we haffi just type pon we fingertip, we just type and all these information come up. Yuh see? Dem can type it in and dem tell yuh seh black people is di most powerful people pon earth. Cause black people build di world. Black people left from Africa and build Asia, build Europe, build North America, South, black people build di whole world. Understand mi? Wid dem strength and dem sweat. Yeah, black people. So, Knowledge is there for us to get, mi don. Yuh see? Okay. Yuh born a Jamaica, Low River. Yeah, man. Nuff respect to yuh. Bless up to yuh. But knowledge is there for all of us. Yuh know, it is not right for us to accept knowledge and know it and let people go around and call us dunce. And when dem call us dunce, we go around and crawl behind dem like as if seh we are really dunce. Okay? That is fun. That a code. Yuh copy that? Yeah, man. So, as we a move along with people, remember, it is November. November is a month for love, care, give. Rebuild, engage, and give a helping hand to whosoever need help. Yeah, man. That is what is all about November. Remember to just subscribe to the channel, my people. I am asking you all to support my channel. Because yuh know, my people, mi a go on a likkle talk again, my people. Yuh know seh my YouTube channel nuh monetize yet. Mi a talk to unu as my friend now, my people. See? Yeah, my YouTube channel nuh monetize yet, yuh know. Serious talk, no joke thing. But it deh pon the brink of monetize. But it only one thing a stop it now is the watch hours. By you, my people, watching my video and, yuh know, give me the watch hours. So I'm kindly please, mi a beg unu. Mi a beg unu from mi heart. Mi a beg unu from my beloved godly heart to just support mi, subscribe, and watch the video. Give me the watch hours. Understand mi? With nuff love and respect, with nuff pride. I am a Jamaican. Strong, never drop. I am a Jamaican. Yeah, man, people. Yeah. So, yeah. So we go pon the Caribbean Country Link Up and we go pon the Buju Saga, see? My people, I get a news. Family, mi a get some news. As when mi seh things a gwaan a Jamaica and yes, still, Father God a try fi show we seh we fi step up pon we things and praise God more and look inna we life and see weh we a go wrong and pull up we socks and try do the right thing. Yuh see? Yeah. RJ Baker, okay. Okay, yeah. Was amazing. Yeah, man. Saint Elizabeth, fi hear the history. Yeah, really, really and truly. 'Cause when we a grow up and dem a tell we seh Saint Elizabeth, when yuh hear history seh Saint Elizabeth have electricity before New York City. We seh, wow, a place like New York City. And no, yuh know what I mean deh? So history really strong. Trust mi. Amen. Yeah, man. History really strong. My people, we talk about the destructive element of things weh a gwaan on the island, weh Father God nuh like weh a gwaan. Father God nuh please with weh a gwaan. And Father God do weh him haffi do, in which way, a nuh our part that. That is the God work, see? Yeah. Thank you, thank you, LMR. Just subscribe to the channel and like the video, please, and thank you, LMR. Yeah, man, support the works. Support my work for mi, don. Support my works, okay? Yeah, man. And remember, my people, if anybody want fi support and towards Melissa and so forth, you are free to do so. You just contact me on my WhatsApp number, which is 233-6408. Anybody want to support can just contact me on my WhatsApp number, 233-6408. And remember, it is Jamaica, so the area code is 876. Okay? Yeah, man. Thank you very much. Thank you very much, Clive. And first, Before I even seh thanks, mi done seh thanks already still, but welcome to the live, Clive, and thank you for your support by joining my live tonight. Thank you very much. Yeah, it's a pleasure to have you, my don. Yeah, man. God bless you for joining. Yeah, man, mi haffi talk the truth, mi don. Yeah, it is all about the truth. Mi haffi talk the truth. That's where it go. Seen? And yuh know, a lots of people, dem mek dem use the word dunce and conquer we mind and hold we down and seh we dunce, and we just keep on running and seh we dunce. It's like, as we seh, people forgot seh back in the days, people, black man was so great. A build all kind of things. Dem never go no university. Dem never go no college. Dem never go nowhere at all. But yet still dem have this mind fi invent things and do things. Dem couldn't check one and one and two and two and two a four, but dem coulda build things, don't it? Yes. So look into it, my people. Eh? Look into it. Imagine now, in a time like now, yuh hear people a seh, dem call some people educated dunce. Remember that word that some people use? Educated dunce. But yet still dem go around and dem seh, street smart. Follow, follow mi people, follow. Dem go around and dem seh, street smart. And dem go back around and dem put a look and dem put a next phrase again, dem seh, if yuh have education and yuh nuh have street smart with it, yuh is a nerd. And dem go back again and dem seh, street smart people dem intend fi survive and mek it inna life more than the more educated people dem. That is written down inna history. Dem ting deh. Dem ting deh. Seh, inna people weh street smart becomes very wealthy just because dem street smart. And yuh have people well educated. Don't seh, don't get mi wrong now, mi people. Nothing is wrong with your education, okay? It is the best thing, best tool any human being can hold on pon, okay? But what I'm talking about, I'm just talking about the likkle phrase dem, okay? Dem claim to seh a person who have too much education becomes a nerd. But when yuh deh inna di street and all weh yuh gather and put up deh, dem seh yuh are street smart. So, yuh nuh know, yuh know, people, trust mi, fi real. When mi read di comments and see weh mi people dem have fi seh bout it. Oh, LRM, LMR, yeah, check seh yuh gone, mi don. Yeah, respect back in di bout, respect. I read di comments dem first before I reach down to LAM. Clive Dermot. Okay, yeah, I read that one already. Rai Shepherd, I read that one already. RJ Baker, if you ever visit New York City, you would take the other flight back home. The place is dirty, worse than some place in Jamaica. All right. RJ Baker, yeah. Thank you for that comment. And hear what I have to say about that now, Mr. RJ Baker. Mi never really visit New York City, but mi watch social media a lot. Thank God fi di YouTuber dem, di blogger dem like myself. Weh get di opportunity and dem go place and dem blog, okay? And dem show di world, seh, "Whoa! This is the world best country. And look here, look on people living on the street. Look on these people, they are zombie. Zombie." And when dem show di people, that's how dem stay. Real Zumbi. See? Living in America. In the street of New York and LA. And dem seh LA, dem seh LA is a place weh have, dem call it Beverly Hills. And dem seh Beverly Hills, what dem call dem? Superstar. Beverly Hills is be a superstar. But yes, still, down pon di flat, a bare nerd. What is the government doing for the people dem in a first class rich country like that? Yuh see mi? So, mi so glad fi di likkle seed weh mi a see it before mi even reach it. Dat mi seh mi know weh mi a go, weh mi a go, if mi get di chance to go. Understand mi? Yeah. Mi see it, mi friend. Mi see it. And I nuh even seh America alone. Nuff others country have it. Nuff others country have it. Yeah. Even Canada have it. Canada. 'Cause weh day mi a watch Christmas List. And a drive Kino Life. A drive round Kino Life inna him three-wheel bike. Pon him three-wheel bike. A drive round Kino Life. Him a drive Kino Life through some community and a show him street people weh live pon di street. And a Canada dat weh real cold. Canada dat weh real cold. And people live pon di street. England a di same thing. People live underneath culvert. And inna railway station. See mi? Wi a see dem thing yah, bro. And these country a first class country. Dubai. Oh my God. Zumbi. Oh my God. Mi a tell yuh. Let mi go back to di comments dem again. Yeah man, RJ, LMR. Reach yuh comments yah now. Aye, big up yuhself. I do not use WhatsApp. No social media. I was just passing through and meet up. Thank you too. Yeah man, nuff respect. Big up yuhself. That is it. Yuh copy? That is it, mi don. They both work hard. They both work hand in. They both work hand and street smart. Okay. RJ, they both work hand in hand and street smart. Okay, yeah. Sharon Pierre, truth. Yes, that is it. Homeless. Yes. Zumbi. Yes. Dubai. Basically, mi people. A inna Dubai, eh? A inna Dubai. Imagine that. A place weh dem seh Dubai come like a one a di small city. It's like a small city weh dem seh dem waan put up a Jamaica. Like one a dem thing deh. And yes, still dem place deh have homeless too. Eh? Imagine. Yuh see mi? So, life is one big road with a lot of sign. Sign, oh sign. We have to make up our mind to face reality all the time. Yeah. Let us move along, mi people. Jah Jah know. God bless unu, mi people. Love unu, yuh know, see? Just keep on support the channel. Subscribe and like up the video. Yuh copy? And remember, if yuh waan get in link wid mi, mi have mi WhatsApp number. Yuh can let mi know if yuh nuh waan mi put up mi WhatsApp number, and yuh can get, no, in link wid mi. If yuh nuh waan support or no whatsoever. Yuh see? Mi see a video. Mi see a video. Now, before mi talk about the video, before mi talk about the video, mi never talk about the police death. I never talk about that, my people. All right. Police, since the passing of the storm, about a week after the storm, police kill must four man pon the highway. Seh dem do kill people and a come back and police kill four man. All right. Bam, again now, last night we get a next news again. Two man dead pon Waltham Park. We tek a start, the two man dem dead pon Waltham Park. Dem seh it's too police. Okay? So, these are some of the things weh mi a talk about. Father God nuh like weh a gwaan inna wi island. Father God nuh like weh a gwaan inna wi island. Yuh see? And Jamaica need fi adjust demself and step up towards God more, because wi a drift from Father God. Wi likkle island a drift. Remember, yuh know, everywhere yuh go inna di world, people tell yuh seh Jamaica blessed, yuh know. Everywhere yuh go inna di world, all a di big storm dem a pass, all a di hurricane dem a pass and mash up all bout inna di world weh dem go, go mash up. Everywhere weh dem go in America, all bout weh dem waan go land. Always a miss Jamaica. Always a miss Jamaica. See? So, basically, wah really gwaan? Father God nuh like weh a gwaan. Too much killing a gwaan inna di island. Too much blood a shed. See? Father God nuh like weh a gwaan. And Jamaica need fi really look back inna wiself and see wah really a gwaan and adjust pon it, cause it nuh nice. It nuh nice. A nuh a nice thing, yuh see? And so, people still a lose dem life same way. See? By bullet, which is, wi nuh like. Wi nuh like dem kinda saga deh. Wi nuh like dem thing deh, see? Wi waan Jamaica fi be a more loving country, people. People, if unu nah show love amongst unu one another, remember, if unu nah show love amongst unu one another, things nah go nice. Things a go be more bitter. Things a go get more bitter. Alright? Yeah, man. No, mi nah use Starlink. K my way. K my way. No, no, K. I am not using Starlink. I would like, I wouldn't mind if I could use it, but I'm not using Starlink, okay? Yeah, man, trust me. Thank you for your concern. All right? So basically, di killing need fi one a di main thing why Father God nuh like weh a gwaan. Him vex. Too much killing a gwaan. I know that Jamaica is not for that, yuh know. Too much killing a gwaan, people. So, Jamaican people, wi need fi get back godly. Wi a go too wild. Mi hear a lady a talk about a likkle incident weh happen inna Kirkvine, Manchester, water a rise. Inna Kirkvine, at a half a di, weh dem call it, di factory deh weh deh deh. Kirk, weh it name? Weh di factory? Mi nuh memba di factory name, but right a Kirkvine deh so. See? So, yuh find seh water a rise, and people dem a seh di underground, di factory deh weh deh deh so, Alkport or weh dem waan call it, probably one a dem mining company, one a dem mining place deh deh. So dem a seh dem dig a underground water well weh dem have deh. So it's like di water weh a rise up inna Comfort, inna Manchester Comfort, a di same water weh a gi problem now over inna Kirkvine. See, it a rise up. So, di lady a seh, bwoy, right now di water a go rise till it reach di road, yuh know, block di road, yuh know. Yuh see? Cause right now it rise to a level weh it get deep already, and it continue a rise. So, it a go block di road. Welcome, Terrify. Big up, big up. Yeah, man, thank you, thank you. Yeah, man. It haffi rise, mi don. It haffi rise, it haffi rise. Yuh done know it go. Wi have to put in di work, and when yuh put in di work, Father God a gi yuh di glory. Yuh see? That is it. Yuh see? Yeah, man. So, as mi a seh, mi people, Kirkvine, waterfall, rising again, mi people. See? A rise. Comfort inna Manchester, a rise. Now, Kirkvine rising. See? So, wi don't know. Some farmer, no, government have to look into this land thing and see wah really gwaan. This water source weh a rise from underneath di ground. Dem need fi check it out and see wah gwaan. Yuh see? Yeah, man, mi proud a yuh too, mi don. Big up yuhself, Terrifier. Respect and nuff love, yuh see? Yeah. JPS. JPS, mi people. Mi hear JPS a talk and a seh, bwoy, Dem a run back current and, no, and dem a talk how dem equipment damage and poles and thing damage and line cut off and so forth and all these things. But mi like fi give a advice. It's like how this thing a go on, yuh know, and dem a seh dem a send fi equipment fi dig hole and all dem thing deh. Prefer nuh send fi some equipment fi dig some trench like and run di light underground. Mi nuh know if dat sound crazy or is a good move, but mi woulda advise JPS, run unu line underground. Dat mean seh things, when things like this happen, it nuh affect di light. 'Cause people need light. It look bad fi see a hurricane like this and yet still people inna dark. Feel seh if dem light yah run underground, it wouldn't affect di light thing fi cut off light and so forth. Mi nuh know, mi people, unu can tell mi still. Understand mi, let mi know, but mi feel more or less seh underground is di best solution fi run di light wire dem. So, JPS, if unu get mi, if unu get mi what I am talking about, get my likkle words, my likkle thought, please. If it good and it can work, yuh can use it, man. Run underground. Yuh copy? I feel it more better and save all these money weh a seh nah last. Yuh see? Yeah, man. So, JPS wi go underground. Yuh see? Mi see a lady a plead 2 weeks and odd now di storm gone. And this lady a plead fi help. She live inna Saint Ann's, Old Folly. Di lady live inna Saint Ann's, Old Folly. Old Folly, Saint Ann's. See? Yeah. Ella, Elaine, thank you, thank you, Elaine, thank you, thank you, thank you. Yeah, man, right, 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 right. Definitely right. Yuh see? Yeah. So, these are things weh wi a listen, and wi listen to program and listen to talks, listen to di heads a JPS a talk and so forth, and wi siddung and wi think, because wi nuh have 15 subject and 18 subject and 10 or three or two or five. Understand mi, people? Mi just use di brains weh Father God give mi and think, and a seh, fi have less damage, go underground. If mi wrong, nuh tell mi seh mi wrong. Yuh see mi? Yeah, man. So, that is it, mi people. Yuh see? Yeah, mi lady. Anita Brown is her name, mi people. Anita Brown. Trust mi, mi feel sorry fi her. A big woman too, yuh know. Lady seh she inna her house up on her bed. Lady seh she deh inna her house pon her bed and di storm a blow. And it's like a spirit come to her and seh, "Get up outta di bed and come out and go outside. Nuh look how di storm a angle out a door." And lady seh she come out and siddung pon di front pon a hassock. And she seh by she siddung pon di hassock, not a couple minutes after she hear, blum, blum, blum. When she look, a di tree drop down pon her house, right pon di bed weh she did lie down pon. Di tree deh pon di bed now. Di tree deh pon di bed now, nuh move off her now. Bed foot broke. A so di bed stay. See? Dat mean seh if a lady deh pon di bed same way, she only be alive fi come a tell wi di details. Yuh see mi? So, she bawling out fi help and she a cry fi help. Anita Brown. Inna Saint Ann's. Yeah? Old Folly. Yeah, man. So, mi really feel her pain, feel her cry, and mi a seh, bwoy. Mi nuh really like fi know seh, bwoy, 'cause a big woman. Sorry, mi people, sorry. Mi nuh like fi know seh, bwoy, seh anytime mi go so bam and line up dis car, or anybody weh really deh pon mi life can know and hear mi a talk from di beginning, mi, no, from back how much days. Mi go a Santa Cruz after di hurricane, inna di mud storm, inna di mud bath, 'cause a first mi see a mudslide, and It damage mi engine, mash up mi car. So mi car engine mash up yah now. But yuh see dat lady, Anita Brown, trust mi, lady. As mi a seh, see, anytime my car engine fix, trust mi, yuh getting a visit. Yeah man, mi a come visit yuh. Trust mi. No matter how small mi things weh mi have fi come carry come gi yuh, mi a carry something come gi yuh. And if a even fi come help yuh fi nail up back yuh house if yuh a do it back dem time deh, or help yuh fi build back yuh house if mi get help fi can do it. Yuh see? So, dat lady, trust mi, inna mi heart, and my people, trust mi, very touching, mi a tell yuh, God know. And now Jamaica inna it. Whole heap a dead animal and people dem haffi a confiscate demself. Same place weh dem deh. Cause dem nuh really live nowhere, dem haffi, and yuh know dem come weh deh. So di place is very messy. Dat's why mi a call pon di government and seh, bwoy, wouldn't mind if di government coulda move di people dem from outta dem community deh, weh devastated, eh? Tek di people dem outta di devastation. Mek dem see better life now. See? Tek dem outta di rumbles. 2 weeks now, dem inna di rumbles dem same way. Tek dem outta di rumbles and carry dem go somewhere different, man. And den dem clean up di place. Den dem can tek dem back there. Yuh see? Oh my God, I wish if di government, Mister Prime Minister, do mi a beg yuh. If yuh hear mi, if yuh hear mi, people, do. Mek di Prime Minister get dat message off fi mi. Mister Prime Minister, do mi a beg yuh. Mi feel it fi di people dem. People dem living inna di mess same way. 2 weeks now, di storm gone. And di people dem still inna di rumble. Dem mind cyaan come together all now because dem still deh inna di disaster. I wouldn't mind if yuh can tek these people weh deh inna di disaster and tek dem somewhere weh dem nah see no disaster, weh dem a see life, weh dem can start blow fresh air and enjoy di time weh dem a deh deh till dem clean up di place, den dem can return. But do mi a beg unu, inna di state deh so now fi dem, a nuh good condition dat, Mister Minister, Mister PM. Di condition weh people dem inna right now a nuh good condition. Do. Dead cow, dead goat, dead puss, dead rat, dead people, face, facey, facey, a weh it waan name. And all these things, dirty, stagnant water rising. Come on, man, move di people dem, man. If yuh, yo, do, mi a beg yuh. Show di people dem humanitarian. Do, do, show dem love. Move dem, move dem. It nuh right. It nuh look good. Get some comments up and running, my people. Yeah. All right. You are so right. Audrey Baker, too many blood shed is taking place in such a beautiful place. That is it, trust me. Patrick Dale, big up, nuff respect. Thank you for joining my live. It's a pleasure to have you, my boss. Thank you. RJ, Miss Baker, especially the children dem, seeing as those are the vulnerable one and they are sleeping in their warm bed and the administration doesn't care. Jah Jah know, fi real. Eh? Look how much thousand children left homeless yah now. Elder people, weh nuh left nowhere, and yet still, unu leave and go inna fi unu big 10 apartment, six apartment, comfortable, and di people dem vote, run back on an election, just call it 2 months ago now. See? Run back on unu. See, unu give dem 5,000, unu give dem $10,000, some get $20,000, some get liquor, some get food, some get T-shirt. And now di people waan fi see di love from unu. Unu turn unu back. Nuh go help di people dem and tek dem outta dem rumble deh. Yuh see, if unu move di people dem outta di disaster and free up dem mind, Jah Jah know. Yeah. A better redevelop. See mi? When yuh redevelop di place wid di people dem deh inna dat stagnant yah. Dem a deh inna di redevelopment wid di stagnant inna dem mind same way. Yeah. Dem a inna di redevelop wid di stagnant inna dem mind same way. So tek dem outta di stagnant, clear weh di stagnant, nuh put dem inna some fresh air, and den nuh bring dem back. weh di place more clearer and environment better, then yuh can see a more prosperous Jamaica, a uplift. Trust mi. Yeah, man. That is weh mi have, that is my thought. Yuh see? Yeah, man. Too many scammer. All right. Yuh see, too many scammers. Yuh know weh a gwaan? Yuh know weh a reach these likkle third world country now? Dem first world country yah. A dem a come in wid dem ting yah, yuh know. A follow di likkle third world country dem a follow, yuh know. Cause scamming ting nuh start a Jamaica. Scamming ting nuh start a Jamaica, yuh know. But, yuh know, di first world country dem start dem ting yah, and di likkle third world country dem now a pick it up fi mek it be as like it's a life a living. Yeah, a way of living a life. But a nuh di real ting, a nuh di right ting. Mi a tell yuh dat. It's not di right ting, but it's like di people dem get dem education now, and it's like these are di way dem can utilize it now. Most people get dem education now, and these is di way dem can utilize it fi mek demself a man. Cause most people, it tek dem 30 years before dem can really come to something inna life wid dem education weh dem have. Dem haffi a struggle fi 30, 40 years before dem can uplift demself. Dem can buy demself a house. Inna Jamaica mi a talk, mi people. Or dem can buy demself a car. Imagine yuh lef school when yuh a 18 and yuh come out wid 10 subject. And when yuh ketch a 30-year-old, as a 12 years after, yuh cyaan buy yuhself a house. Yuh ketch 35-year-old, yuh cyaan buy yuhself a car. And yuh a work and yuh have 10 subject inna yuh head. Nuh look right at all, something wrong. Dorothy, aye, aye, Dorothy, aye. Bredda Green, nuff respect. Nuff respect to yuh, aye, aye. Nuff respect. Big up on yuhself. Yeah, man. Dorothy Beckford, big up yuhself. Bredda Green, big up yuhself. Nuff respect. Welcome to di live. Seen? A pleasure to have yuh, know. Seen? Yeah, man. Remember, mi people, support mi ting. Mi a beg unu support mi channel. Seen? Support my channel. Subscribe and like di video, okay? Subscribe and like. I am talking to you all article people, loving people, caring people, supportive people, weh love support people, help people fi reach dem goal inna life. Please, I beg unu a help. Give mi di watch hours. I beg unu di watch hours and di subscribe and di like. Seen? Okay? To all a di people weh love to see when people try inna life and a try fi elevate demself to have something inna life, please, I beg unu fi subscribe to mi channel and share di video and like up di live, okay? Wid nuff love and blessing from di Almighty God to you, my people. Yeah. Any more comments? Yeah, Dorothy, yeah. Yeah, yeah, respect. Yeah, yeah. So, dat is a part a di initiative mi really waan fi gwaan pon di live too. Whenever time wi have live, wi show respect to each and every one in di chat. Each and every one in di chat, wi waan wi fi be a family. Seen? Wi, yuh know, wi greet each other, wi come pon di live, wi greet each other, wi show respect. Hello, hi, how are you? Good night, good evening, or good morning. Hello, Dorothy. Hello, Elaine. Hello, Mandy. Hello, Mafia. Yuh know what I mean? Yeah. And wi respond back and so forth. Wi waan to be a family, my people. So, wi haffi love each other. Okay? And so once unu love each other, unu love mi. If unu love mi, unu love each other. Okay? Dat is it. Yuh see? Yeah, man. So wi just show support fi each other. Alright? By Audi. Yeah, dat is nuff. Dat is, yuh know, dat great. When wi can embrace each other, yeah, dat is great. So, deh pon it wid people. Seen? Thank you, thank you, thank you, thank you. I will always keep it up. Yeah, man. It's a blessing to have special people like you on my live. Mi haffi do special program. Okay, and do good and talk right. Yuh see? All right now, my people. We talk about Anita Brown. Remember, if anybody want fi get, fi support anybody at all inna di after Melissa destruction, and yuh feel yuh want fi support anybody, if yuh want go through mi, my people, you are free to do so. You are free to do so. If you do not want to use my influence by doing it, well, no problem. You can use anybody else, okay? And if yuh spirit tek mi, then, my people, in other words, if yuh a look pon mi video now, yuh spirit tek mi. And, yuh know, yuh spirit tek mi. And yuh feel seh, bwoy, yeah, yuh can send yuh support to mi fi mi help out people. I appreciate it, no problem. Yuh can just ask it, text and mek mi know if yuh want mi WhatsApp number. Anybody? I'm gonna put up my WhatsApp number and yuh can just get to mi and we can talk from there. So, okay, my people, remember mi seh, my people, if you're looking at my video now, and you're looking at me talking, and if yuh spirit tek mi, and yuh feel like seh, bwoy, yes, yuh can give mi $100 or a $10 or a $5 to donate towards people in need, I appreciate it. Okay? No problem. I accept it. And I welcome each and every one on board fi help mi, fi help di people dem. All right? Yeah, man. That is it, my people. All right? So, from deh so now, we a go to Dominican Republic. Dominican Republic, thank unu so much for unu support and unu aid unu send to Jamaica. Well appreciated, yuh done know. It a go a long way. Yuh see? Yeah, man. Remember, my people, seh November is a month of love, care, to give, to rebuild, to engage, and to give a helping hand. Okay? Yeah, man. So, Jamaica right now, the government idea and thinking so far is to get back the country business up and running. That is the main thing. Like the tourism and dem thing deh, the government most thinking right now is to get back the country up and running. All right? So, today, cruise ship enter back Jamaica after the passing of Melissa. Cruise ship enter back the water of Jamaica. So congratulations. We appreciate that. Yuh see? Yeah. We appreciate that. That is it. Yuh see, my people? Yeah. And also, dem don't just come alone with demself and camera. Dem come with aid, which is a good move. Thank you very much. At the cruise ship, on the behalf of the cruise ship, I say thank to all of you for the support to Jamaica. I love and respect. Yuh see, that is it. Yeah, man. All right. And again, the government nuh stop receive fund collection because so far the aid weh the government a send out right now is just the package dem a send out. The millions dem weh a come in, the millions nuh start go out yet. Yuh see mi? So, the millions dem nuh start go out yet. So, a whole heap a money, 'cause see dem get 400 more million from C, what? From CDF, something like so, yeah. Or CUF. I believe a CDF a place name, yeah. Dem get 400 million more from deh so fi towards helping of Melissa. So the government, mi never tek a check fi can add up all a dem money weh the government reach. But, yuh know, a whole heap a money. Yeah, a whole heap a money. And we really appreciate and give thanks fi all the people weh a send in the money to the country fi really help the people dem weh really need the help. So, yeah, man, it's a good looks. And we thanks all the people dem weh be supportive. We thank unu. Yeah, man. Mi seh, Di water a rise inna Kirkvine, yeah. Wi talk bout dat already. Water a rise inna Kirkvine. Weh wi seh, bwoy, it really look a way, and di water keep on rising. Dat it a go higher and higher. Look like it a reach road level. So wi a watch and see how it a work out, how it a play out. And wi waan seh a special thanks and big, big shout out to Central Kitchen. Central Kitchen, I believe, is a kitchen inna US, inna America, no? I believe so. Anybody can just comment and mek mi know. Yeah? Yeah, man. Yeah, yes, yes, Elaine. I was talking about it earlier on, yuh know. Yeah, I talk about dat earlier on, but probably miss, yuh didn't hear it. But it was on di live still. Two policemen get killed in Waltham. Yeah, I talk about it earlier on. Yuh see? But probably I go back on it again. But wi talking now about di Central Kitchen. Central Kitchen, I believe, is a American kitchen. 'Cause I believe dem inna di fire inna California. Fire dat was in California, I believe. Central Kitchen was a kitchen dat was cooking and give di people dem aid and help out di people dem food and clothes. Yeah. Central Kitchen was a kitchen. So wi seh, big up. Big up. Salute to unu. Central Kitchen. Nuff respect and big up to unu. Yuh see? Jamaica love unu. Yuh see? Yeah, man. And wi thank unu so much for unu support. Yuh see? Yeah, man. Nuff respect to unu, mi don. And keep on doing di work. And Father God, mi ask yuh, please, fi just bless dem people yah continually. Dat yuh give dem di strength and di energy every day, dat dem can rise and go out deh fi feed di Jamaican people dem weh really waan di food. Thank yuh, thank unu, Central Kitchen, and God bless unu fi unu help. Yuh see? Yeah, man. All right. Yeah, yeah, thanks, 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 Elaine. Thanks, thanks, thanks. Yeah, man. All right. So, wow. A lie. All right then. So basically, dat is all di information weh mi have so far fi give. See, mi probably read dem out too fast, 1.5 hour. Mi read dem out too fast, but yuh done know, mi haffi get di information out to you, my people. See? So probably wi can have a likkle discussion about some things. Yuh understand mi? Yeah. Di policeman weh get shot pon Waltham. Di news seh di policeman dem come a one car wash, Car Mart. I believe a dat di news seh. Car wash, Car Mart. And argument develop. Two plainclothes policeman and some gentleman, and shooting gwaan. Policeman, man dem get shot and end up a police dem. Which wi seh condolence to di force and condolence to di gentleman dem relative and everyone. Yuh see? Yeah, man. So, it nuh nice seh life be taken. Yuh understand mi, bredda? Yeah, man. So, condolence out to dem people, yeah. And wish everything woulda really resolve out a better way, and things coulda really work out better than two man haffi lose dem life. And now others people deh pon di run, yuh see? So, wi wish it coulda really work out better. But di next news weh wi a hear now, wi a hear like dat likkle Car Mart deh, or dat likkle car wash deh, it's like it a ends out fi di man dem. And even di officers dem, like it a ends out fi dem, weh dem hangs out and do dem activity. See? Mi really nah discuss di activity weh really gwaan deh, 'cause dat a nuh really my problem still. See? But it's a money making ground. Yeah. It's a money making ground. And it's like, basically like di man dem park di car. It's like di business weh a gwaan is like a di officer dem business too. Di business weh a gwaan, like di officer dem involved inna dat business deh. See? So it's like di car park, and it's like di car park deh regular. Di car part deh regular. But it's like something weh gwaan now between man and man, 'cause man and man can be friend and man and man get vex. Yuh see? Man and man can be friend and man and man get vex. But something gwaan weh friendship broke. Yeah, something gwaan weh friendship broke. 'Cause everybody know each other deh, so di whole a dem know one another. Di whole a dem spar. Yuh see? So nothing more than, as mi seh, friendship broke. See? And each man know each man involvement inna things. Mi nah go plain and straight, but unu can pick up. Each man know weh each man involvement in things. So, di civilian woulda know bout di government workers, as well as di government workers woulda know bout di civilian, because dem link, dem a friend. So dem know each other dirty works. See? Alright. It's like, as mi seh, corruption develop. 'Cause di man dem a park dem car deh long time, 'cause dem was friend. So corruption develop. And di corruption develop, mi a seh, bwoy, yuh hear mi? Yo, move unu car from yah so. Don't park unu car yah so. Dat weh mi a get off a di ground. Mi nuh know how true it was, just allege, yuh know? Allege. Yuh see? Seh, don't park unu car yah so. And it becomes a likkle argument between man and man, and, yuh know, a man go to man and like man a seh, bwoy, yuh cyaan stop mi from park mi car yah so, and wait, wait, and talking and talking and argument and, yuh know, man and man and man, some man heated and some man heated and more than some man, and it's like man go deh like man dem go deh a strap. Yuh see mi? It's like di man dem yah a strap. So, argument develop and it reach a stage weh it gone forward than argument. It reach at a friction now. See? And from deh so, yuh find seh man dem pull and, see, dem lose dem life. As mi seh earlier on, condolence to di man dem family. Yeah. So, dat a part deh, just dat is it. Yuh see? In which way, it shouldn't happen from di beginning. But, yuh know, more time, two wrong cyaan mek a right. Yuh see? And di man dem fi just know fi control demself. As mi a talk earlier on, Father God nuh like weh a gwaan inna Jamaica, and di people dem need fi address demself and step up, because too much corruption and too much killing a gwaan. Too much hatred a gwaan. No love amongst each other. Jamaican, dem need fi pray, pray, pray. And remember, dem have prayer breakfast. So dem call it, yeah, prayer breakfast tomorrow and Sunday. Yeah, so I hope all people, good-hearted people, dirty-hearted people, corrupted people, bad-minded people, everybody go to di prayer breakfast and pray dat Father God bless unu and tek di corruptionness outta unu, tek di wickedness outta unu, and free up Jamaica and mek Jamaica rise. 'Cause wi a rise, yuh know. See? But wi waan unu just wash weh di corruption and di bad mind and di dirty, dirty inquisitive and all dem ting deh, yuh know? Yeah. And mek Jamaica rise again. Yuh see? Yeah, man. Fi real, mi people. Dat is it. Yuh see? Any comments again? Owen Campbell. Wow. Dat name deh sound like mi bredda. Mi have a bredda name Owen Campbell, yuh know. Trust mi. Big up. Nuff respect to yuh. Yuh copy? Yeah. Did you know the PM wife is building a big hotel? Oh, shameful. Well, I'm telling yuh this. Wi hear di conflict of interest. Wi hear about this conflict of interest by not even hotel alone. Di conflict of interest, a lot of gated community build. 'Cause Jamaica full a gated community now, yuh know. Whole heap a gated community. When mi seh gated community, mi mean community wid security. Yeah, only who live in it can come in deh. Understand mi? Yeah, a lot a gated community inna Jamaica now. And wi hear dat such man and such woman responsible fi majority a dem ting weh a gwaan. A part a dem development. Seen? And dem a mek money outta it. Yeah? Part a dem development right now. And even gas station. See mi? Yeah? Hotel, apartment, and gas station. Oh my God, mi a tell yuh. When yuh go over di island, a bare likkle new gas station yuh see open up. Yuh see mi? All round a di western part a Jamaica deh. Yuh see mi? Yeah, nuff a dem even get mash up yuh know, but, yuh know, dem ting deh a gwaan wid people. Yuh see? Conflict of interest. That is the biggest and the corruptest thing we find our leaders involved in. Yuh copy? Trust mi. I wouldn't mind if dem coulda really look inna certain things and do the right thing fi the Jamaican people and don't try fi hurt wi feelings or let wi down, cause Jamaica do weh dem haffi do already. Di people dem do weh dem haffi do, so just di leader dem now, don't hurt di people dem. Yuh copy? Yeah, man. Owen Campbell, bad mind and corruption can't wash away. Jah Jah know. Alamakasika. La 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 la. Bad mind and corruption can't wash away. Tell mi weh fi do. Tell mi weh dem do, weh dem do wid bad mind and corruption, Campbell. Mek wi know weh a gwaan. Seen? Yeah, man. Elaine, sir, what about the poor people and the children? Mi talk about earlier and seh di people dem fi come outta di community and go inna place weh dem can get demself more comfortable, change a mind and different things inna dem eyesight, weh dem can see more fresher things inna dem eyesight and so forth. Seen? Yeah. But now di schoolers dem now, di schoolers dem now, dem traumatize. Dem traumatize. And di government fi tek di kids dem, and it's like, yeah, yuh know, no school, no school, no school mash up down di western part a di island. Nuff school mash up. So, it's like yuh haffi try get dem mind, get back dem mind then before wi put dem back inna class. Seen? Alright. So hear mi advice mi a give to di government now, to di youth dem now. Yuh see, all a di youth dem down inna di western part a di island weh get affected by Melissa, di government shoulda tek dem youth deh, and it's like yuh carry dem pon a trip two time a week or one time a week, and yuh carry dem come a Hope Garden, like, carry dem pon a Hope Garden inna Kingston, inna Saint Andrew deh, and yuh carry, if a even 5,000 or 10,000 a dem, buses, carry dem come a Hope Garden, yuh know, and yuh just put dem pon di big lawn up a Hope Garden deh, and just mek dem have di whole day fi demself, enjoy demself. Dem just run up and down and dem go pon ride and dem enjoy demself. Dem a try fi forget about di disaster. Try forget about di disaster. Seen? So wi just tek dem outta di environment, carry dem go a Hope Garden, and meanwhile dem deh deh a enjoy demself, dem a get dem juice fi drink, dem get dem water, dem get dem whatsoever dem favourite ting weh dem like, dem get it. So dem just a enjoy demself and try fi focus, get dem mind offa di destruction weh dem see over di past 2 weeks. Seen? Tek dem out and free up dem mind. See mi? Yeah. And when yuh get dem free up now, and like wi give dem like a month, give dem like a month, and a treatment deh, free dem up and mek dem get massage back again, nourishing up back again like some fresh young kid again, ready. Wi can get start, give dem some classes. Yeah, give dem some classes and fi di rest a di year and, no, probably next year dem start go back a school, yeah. So fi di rest a di year, fi di Christmas and so forth, government just tek di youth dem and response to dem and just show dem love and tek dem around fi di holiday. Government response to dem. Yuh copy? Yeah, man. Alright. Owen. Owen seh di only thing to eliminate bad mindset is to have love and respect for others. Work hard and share. Always remember that God is real. Amen. Amen. That is it. God is real. That is it. God is real. Yeah, man. God is real. Yeah, man, people, so remember, subscribe and like up di video, please. Okay? Subscribe and like up di video. Yeah, man. Subscribe and like up di video for my people. Yeah. God is real. That is it. Yuh see? Although mi nuh put no capital still, but yuh know, God is real. Yuh see? Yeah. Subscribe, my people, and like up di video. Please and thank unu. And, yuh know, my people weh reach mi, when mi really go a country, di storm was di 28th, Tuesday, and mi go a country di 29th, di Wednesday. Mi engine mash up. Right now, a fight mi a fight, 'cause 200,000 a mash. Yuh know, so a fight mi a fight right now fi really can get mi engine, yuh know, up. Fi can, 'cause mi have a whole heap a clothes, mi have some jacket and all dem ting deh. Whole heap a clothes fi carry go a country gi di people dem. Yeah, which is right. Mi have tings fi carry gi di people dem, yuh see? Nuff tings fi carry gi di people dem. So, mi just want mi engine right now up and running, yeah? Up and running. God know. And dat a hold mi back yah now, my people. Trust mi. So, fi di time being, yuh see mi come and mi a do di live dem, my people, and gi unu update a wah gwaan. But otherwise from dat, mi love deh out deh a create content. Yeah, mi love deh out deh a create content. So, as soon as mi engine up, and mi deh pon mi touch di road again and gone a road down di country, unu gone get some content bout wah really gwaan and wah tek place. Seen? And who wi see fi can get assistance. No? Wi put out di cause, yuh see? Yeah, man, so. But in di meantime, mi still a struggle fi reach di 200,000. Mi nah tell no lie. 'Cause memba seh mi channel nuh monetize yet, yuh know. Yeah, man, mi channel nuh monetize yet. Seen? But right now, mi suppose mi have bout 70, bout 80,000. Yeah, mi have bout 80,000 dollar right now. So, yeah, mi have bout 80,000 dollar right now. Yeah. So mi a keep, mi a go, mi a go, mi a go, it a go, 'cause mi did have 60, now mi have 80. So mi a go. So basically, mi just waan fix mi car. Yuh see? So, if any a my good Samaritan pon di line, anybody a my good Samaritan, good-hearted people, loving people, caring people, weh waan fi help, deh pon di live and waan fi help, can just mek mi know. Alright? And mi can share mi WhatsApp number wid yuh, my people, and wi can just move from deh. So, okay? Yeah, man. So big up and wi move along again. Yuh see? Yeah, man. As wi seh, thank unu very much fi everybody weh deh pon di live. Yeah, it's a special, special thanks to each and every one. Special thanks to each and every one. No joke about it. Yuh see? Di money partner wid di government. Why? Trust mi. A whole heap a money. Whole heap a money. Right now, yuh know. Yeah, man, a whole heap a money a come in, which is good. Yeah, which is good. Good, good, good. So, mi see mi cyaan really get di whole a di figures, 'cause mi haffi run through back all dem papers yah, fi get back all a di figures dem, mi people. Yeah, fi get all a di figures dem, mi can show unu. Yuh know? All di money part a go, because mi know one a di time mi can memba back, mi seh, I believe dem set up a, well, dem set up, like how dem set up a trust, not trustee. Dem put up something like a GoFund. People donate money to it, see? And di money deh was, A money deh reach. I believe di second day or di third day or di fourth day after di storm, when dem come in di first meeting. Sorry, sorry, mi people. Yeah, man, my respect to unu, seen? Yeah, I believe after dem come in di first meeting, dem tell wi seh it was 770 odd thousand US. 770 odd thousand US dem collect pon dat paper, things weh dem collect pon deh so. Plus, dem collect insurance company, dem collect money from, oh my God, 170 odd mil, dem collect 43 billion, dem collect, no man. Wow. Wow. Money a flow inna Jamaica, trust mi. And, yuh know, mi hope seh di heads dem weh control certain things, mi hope seh dem realize seh use di money and mek Jamaica rise faster. Yeah. Use di money and mek people life rebuild quicker. Use di money and show di love to Jamaica. Let Jamaica know yuh love dem. Just use di money weh wi a get. A whole heap a money. Yuh see it? Whole heap a money. Yeah, man, whole heap a money. So, mi people, as mi a seh, but just waan just continue, just know seh, bwoy, Jamaica need you, my people. Wi need unu prayer. Wi need unu help. Wi need unu support. Jamaica need unu most of all, yuh know. Unu know Jamaica is a paradise. Wi all know Jamaica a paradise. People from di diaspora, Jamaican, people weh live all over di world, know seh Jamaica is paradise. Alright? So when mi want my people, yuh just know seh, bwoy, di love weh unu love, di love weh unu have fi Jamaica, my people, please, mi a beg unu, extend di love further. Extend di love further. Think about di helping, supporting fi Jamaica. Think about it. Think about how fast Jamaica can get back on dem foot, how fast yuh woulda want fi see Jamaica rise up back. Think about di people inna Jamaica, inna di desolated community dem, weh a suffer. Please, mi a beg unu, just think about it, my people. Think about Jamaica to a max. Mi a beg unu, think about Jamaica. And otherwise from dat, mi people, prayer, prayer, prayer. I ask in di name of di Almighty God, whenever time unu talking to unu God, please remember Jamaica. Please ask Father God fi just keep on bless Jamaica. Mi a ask unu, mi people. Wi know a whole heap a things a gwaan a Jamaica, a lot a crime, a lot a corruption, a lot a hatred, a lot a bad mind, a lot a things weh Father God nuh please of a gwaan a di island. Seen? But anyway, wi people, a fi wi island weh wi love. And inna everywhere wi go inna di world, there are so many distraction and corruption and hatreds and all kind a thing. Seen? But Jamaica is special, and God love Jamaica. So when Jamaica really a turn dem back pon di Almighty God and a do weh dem haffi do, God nuh love it. Seen? Alright, and Angie Palmer, bless up, bless up to you, bless up to you. Good night to you, and thank you for joining my live. Thank you for really spending, sharing your precious time with me. Yeah, thank you very much. And may the Lord God bless you, give you health and give you more strength, and keep you warm in England. Keep you very warm in England. That, you know, you can have that energy tomorrow again when wi deh pon live. Yuh seen? Yeah. So big up yuhself and nuff respect to you. Yuh seen? Yeah, man, nuff respect. God bless you. You see it? Yeah, man. That is it. So mi people, as mi a seh, remember Jamaica inna unu prayer. Mi a beg unu, please. Remember Jamaica inna unu prayer. And also remember mi so inna unu prayer. Pray for mi. Yeah, mi people, mi ask unu fi pray for mi too, okay? Yeah, man, pray for mi. Mi want some prayer, man, 'cause mi want get mi engine up, so please, mi people, pray for mi. Mi a beg unu pray for mi. Pray to Father God for mi, that Father God can really give mi that lightning, that mi can really get that thing fast and quick and get mi engine up. Yuh see mi? 'Cause mi really want get it up. Yeah? Mi need work fi do. A whole heap a work done di country fi mi do. So, yeah, man. Fi real, mi people. So, yuh done know, mi a go give unu a big shout out and big, big welcome again. Big shout out to all of the people who just join in the live. All of the people dem who just join in the live. Big shout out to you. Special welcome. With a lot of love behind it, yeah. So, thank unu very much for unu support. Thank unu very much for joining my live. And remember, my people, if you haven't subscribed as yet, please, if yuh check fi di Elder, if yuh love di Elder, and if yuh cares fi di Elder channel, and yuh want see di Elder channel rise, if yuh want see di Elder success in this channel, YouTube, please, give mi di watch hours. Just watch mi video and subscribe and like. Keep di program going. Please, mi a beg unu. Everything right now concerning mi right now towards this channel, my people, it's all in your hand, my people. We have 52 people left pon di live right now. It was more because we gone over 8,000 odd people. Seen? Over 8,000 odd people so far weh deh pon di live. So, mi people, it all in your hand. My channel lie in your hand for your support. And seh once yuh support my channel, my people, and let it grow, let it rise, that it becomes monetized, that is a big success for me and for you also, which is my supporters that really want to see that happen, that will be a pleasure for unu. So, remember, my people, give, mi a beg unu fi di watch hours. Di watch hours is so important. If we reach 4,000 watch hours, I only reach about 900 right now. Mi deh far behind. Mi want 3,000 mash. See, 'cause mi want 3,000 watch hours. Seen? So, mi have a long way fi go, mi people, di watch hours. But mi can reach it if my people show mi di love. Mi a beg unu, please, show mi di love. I appreciate it by just watching di video for mi and help mi out, step out a, weh dem call it now? Poverty. Step out a poverty, yeah. So, people, mi a beg unu, give mi di watch hours. Seen? Mi go and read some comments. See if any more comments a come in. Go and read some comments, 'cause yuh done know, a di final part of di video this. So, a close off time, mi people. 2 hour. So we just go and run it down, tell di people dem, no, go down likkle, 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 likkle. Seen? Yeah, man. So, in di meantime, yuh can just go and subscribe. And yuh done know, likes di video. Seen? And as mi seh, we thank unu so much for unu support, for unu time. Yeah. And we look forward for this live again tomorrow night, same time, 8 o'clock. So, my people, please, look out for di live tomorrow again, seen? And give mi di support. Yeah, man. All right. All right, Maria. Yeah. Big up yuhself, Maria. Wow, Maria was on the live. I didn't know that. Oh my gosh. I didn't saw you on the live, you know. I didn't saw you come up on the live, no time. But big up yuhself, Maria. Nuff respect to you, seen? Sure. Oh, yeah, hide from mi for. Yeah, man, bless up and big up yuhself, yuh seen? Hey, why yuh hiding? Okay. All right, here it is. All right. Here it is. That is it. That's okay. All right, yeah, man. Nuff respect and big up. That's it. Yeah, man. I look fi that link up, all right? Looking for that link up. Yeah. So as mi seh, mi people, we just a tek time boil down di ting. Yeah, boil it down. Yeah. So in di meanwhile, we a boil it down, mi people. Remember, if yuh haven't been supportive of di live as yet, or of di channel, please give mi di support. I'm asking you for di support, okay? Yeah, man. Whoa. No, no, no. Hold it, hold it, hold it, hold it. All right? Just hold it. I may feel that emotion too. Yeah, I may feel that emotion too. Just hold it, all right? Yeah. Father God know what is it all about, yuh know? Father God knows best. Father God knows all. So just hold it. Yeah, my people. Yeah, man. Some people, as mi seh, tomorrow night again, we a go start and we a go bless up di ting. I know seh, bwoy, yeah, we a go deh deh again. Yuh see? Hello, Mistress Newton. Hello to you. Good night. How are you doing? You said, continue to spread the word about Jamaica concerning giving their heart to the same God that love Jamaican people. Yeah, man. True. Yuh done know, God really love Jamaican people. From, yuh know, people all over di world know dat, 'cause, yuh see, people all over di world know dat, yuh see. Yeah, man, dat is it, yuh see. People all over di know dat seh Jamaica is a blessed likkle island. Yuh see mi? Jamaica, right now, Jamaica have history, yuh know, 'cause no other country inna di world nuh have church like weh Jamaica have. And rum bar. Yeah, rum bar and church. Yeah. Jamaica lead, a lead pon dem ting deh. Yuh see mi? Yeah. So, yuh know, when it come on to God, yeah, but tings a get out a hand. People dem a change. And di people dem, di younger youth dem, nah really follow di traditional. Di younger generation dem nah follow di traditional. So dem a change. And a switch to country. And yuh done know Father God nuh like weh a gwaan, so a him a di man, yuh know, so him haffi do weh him haffi do. Nobody cyaan stop dat. Yuh see? All we haffi do is just try to be alive. And always sing and shout and call out di Almighty God name. Yuh see? Yeah, man. So, my people, all a yuh, my people, my beloved supporters, my beloved subscribers, my beloved viewers, I just one love to all a yuh, my people. And I pray dat di Almighty God continue to bless yuh, my people, and give yuh health and strength and whole heap a knowledge towards weh a gwaan inna di world, not even Jamaica alone, di whole world, my people. And can give wi any form of enter dat anything weh wi can help. Just give wi di strength, oh Lord, dat wi can go and help in every way dat yuh need us. Just give wi di power and send us, my Lord, because we are here to serve yuh. Yuh is di man, yuh is di leader, yuh is di Messiah, yuh is di King of di universe. Yeah, man, yuh is di man dat love wi mostly, and wi haffi love yuh back. Yuh is di man dat die on di cross just to save our sin. Yuh is di God of God, di God of mercy, di God of Almighty. Yeah, man. Di precious God, loving God. Yeah. So, dat is it, mi people. Wi seh precious night, good night to yuh, my people. It's coming from Jamaica land, 1965. Seen, people? Come on. Coming from Jamaica land, 1965. No joke about it. Wow. I heard this call a while ago, phone a ring a while ago, but, you know. Thank you, thank you, thank you, thank you. Same to you. God bless you. Sleep good. Yeah, man. Thank you very much. Yeah. All of you, my people, God bless you. God bless you. Have a wonderful night. And remember, my people, we're having it again tomorrow. Tomorrow again, 8 o'clock. And anybody want to be supportive, to be a part of this team, can just WhatsApp me on my WhatsApp number, my people. The number is the number in the chat. So you just look in the chat for my number, my people. You can WhatsApp me. And that is it. You see? Yeah, man. Yeah, same to you, same to you. Nuff respect. Bless up, bless up, Wiley. Riley. Big up yuhself. Blessing to you, my don. Yeah, man. Big up, big up. Maria, big up yuhself. Phone just did a ring a while ago. Mi a try answer it, but mi never get it. Never get fi answer it. Oh, dat straight call. Yeah, that is it. Nuff love and respect to you, my people. God bless you all. Yeah, man. Thank unu for the support, my people. Remember, just like up the video and subscribe to the channel. Like up the video for me, please, and subscribe to the channel. I'm in Jamaica. I'm in Jamaica. I am into our likkle nice, nice, precious island, Jamaica. But yuh done know, lot of suffering deh yah. Yeah, lot of suffering. But we love we country. We country nice. But a whole heap of suffering deh yah, yuh see? Which country are you watching from? Riley? As we a move along with people, you know. Yeah, nuff respect to you. Yuh done know. Big shout out and love from Jamaica to the USA. Yeah, man, nuff love from Jamaica to the USA. Yuh done know, USA people love Jamaica out of the box, so nuff love to unu same way, seen? Yeah, man. And nuff respect to you for joining my live. And thank you very much for your support on the live right at this time. Yeah. So, big up yuhself, my don. Yuh seen? Yeah, man. Big up yuhself pon dat, my don. Whoa, dat a Saint Bess. Oh my God, place mash up, my don, trust mi. Yuh know, place mash up, but yuh done know, as mi a talk earlier, and if yuh just join the live, yuh know, probably nuh hear, but we shall rise again. We shall rise again. Yeah, man. Dat is we Jamaican. We nuh done fi long. We nuh done fi long. Yuh see mi? Yeah. So big up yuhself, my don. Nuff respect. As mi seh earlier on, thank you for joining mi live, yuh know? Yeah, man. So, yuh can support the thing, subscribe, and like up the live, please. Alright? Yeah, man. Most definitely. That is it. Dat a code. Yuh copy? Yeah, my people, as mi seh, we just a boil down, boil down, boil it down, boil it down. Yeah? That is it, Maria. We shall rise again. Yuh see? Kev Kelly, big up, big up, big up, big up. Alright, thank you very much, Riley. Nuff love and respect fi dat, yuh see it? Yeah man. Dat a code, yuh see it? Yeah man. Ked Kelly, nuff respect. Bless up yuhself. Yuh see it? Yeah man. So, hey. Wi was a wah again? Was a chicken and rice, yeah. That's it. Alright, yeah man. Yeah, that is it. Yuh see it? Maria, chicken and rice. Yeah. That is it, Riley. Big up. Every time. Remember, my people, we're building our community. Yuh see mi? And probably mi cyaan bother fi talk to probably Avi. Avi not on di live now, 'cause mi nuh see, I never see her, but probably mi haffi talk to Maria. When dem, no, when wi after di live, wi can talk bout fi set up certain more things, yuh know? Yeah, man. Just like that, chicken and spice, everything nice. Yuh know, wi right, yuh see it? Yeah, man. And a bright wi bright. Yuh copy? All wi want is just life. Everything nice. Chicken and rice with nuff spice. All wi want is life and everything nice. And wi rolling tonight. Oi. Hey. I just love and niceness every time, yuh know. Yeah, man, good life, brother. That is it. Yuh see it? Yeah, man. Wi just want mi car fi just up and running, and mi can start push go di countryside again. Yeah, man. Wi done know. It kinda likkle burden, but mi a gwaan still. Yuh done know. Mi a gwaan. It will happen. It a happen. Yuh copy? It will happen, it a happen. Yeah, man. But yuh know, in di time, in di meantime, wi want fi know seh, bwoy, if wi get support from anybody, wi want, yuh know, send down food and thing, because remember, yuh know, people, and next year, our Christmas, people nuh Christmas down deh so, yuh know. And wi haffi carry things and give di people dem Christmas, yuh know. Mi hear di government seh him willing fi support di people dem right back until next year, which is a good talk. Yeah, mi really love dat talk deh, fi real. 'Cause remember seh next year, trust mi, di people dem, it a harder than now. Next year, my people, yuh see now, kinda likkle easy pon di people dem, because a lot of things a pour in and a come in. But yuh see next year, trust mi, trust mi, mi a tell yuh, it a wicked pon dem, man. Because mi hear Dominica seh, as long as di people dem want support and help, no matter how long it tek, dem willing fi help, which is a good talk, yuh see? Yeah, man, good talk, but, yuh know, next year, mi a tell dem, man, people a feel di same way. Yuh see? Yeah, man, that is it. Yuh see? So, my beloved people, my precious people, my godly people, my supportive people, as I say already, and I'm saying it again, God bless you all, and I thank you so much for your support. Okay? Thank you for your precious time that you spend with me. Thank you for all your support right through this live, for your subscribe, for your like, for your comments, and for your precious time. Okay? God bless you all. Until we meet again tomorrow night, 8 o'clock. All right, my friend and my peoples, big up unu self. Love unu. God bless unu. Yuh see it? Tek time boil unu life. Yuh see it? Bye to you, bye to you. Yeah, man, bye to you, mi people, bye. Yeah, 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 just link mi, link mi, yeah. Bye, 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 my people, bye. Nuff love, nuff love and respect. Yeah, nuff love and respect. God bless you all. God bless you all. Have a wonderful night. Enjoy your day. Depends from where you're watching the video from. Yeah. If it's in the morning now, you just enjoy the rest of your day. In the evening or your lunchtime, enjoy your lunch, enjoy your evening. Or if in the night now you're going to your bed, God bless you. Enjoy your night. And know seh tomorrow again, we deh deh. And remember, my people, be supportive. November is a month for us to love, for us to care, for us to give, for us to engage, for us to rebuild and give a helping hand to those in need. So, my precious and beloved people, I am asking you, if you need to help and support, you are all welcome, okay? You are all welcome. All right, my people? Yeah, man. God bless you, my people. Nuff love to unu. Every time. Yuh see? Yeah, man. Yeah, that is it. That is it, my people, my people. That is it, you see. My people, my people. God love you. And mi seh, God love di whole a wi, yuh see. Lord. And mi seh, God love di whole a wi, yuh see. Lord have mercy. And wi a godly pickney. Hey. Big up unu self, mi people. God bless unu every time. Out. Nuff love. Tomorrow night again, mi people. See? A one thing, as mi talk, yuh know seh as mi talk every night, mi people, when mi a come off. Yuh know seh, I like how mi see 40 people pon di live now. 40 people pon di live. And mi a seh, mi a end di live. Yuh know, mi nuh like lock off di live and so much people deh pon di live. And there's a God in heaven now. To mi, mi feel seh mi a insult mi people dem. And mi nuh waan insult mi people dem. Yuh understand mi? I do not want to insult my people. Alright? But no, mi want when mi see di live, di count a go down, yeah, mi can, yuh know, stop di live. That's why I seh mi a give di people dem time fi step down, step down, step down. Yuh a hear everything. Just time. Yuh a hear everything. Just time. Yeah, man, as soon as di people dem step down, step down, step down, mi just click di live off. Yuh see mi? Yeah, man. Nuff love. It is the end now, my people. Bye bye. End now, my people. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye. Tomorrow night again. Bye. Love unu. God bless unu. Thank unu for di support. Nuff respect. Love. I'm out.